Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal adi dusturakum ya ahlal darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal naubah wa ya ahlal nur, amma ba'd. Yang mulia segenap para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, wabil khusus sahibul majlis, yang ulun banggakan, yang ulun hormati, para tokoh-tokoh dan semuanya yang berhadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita berataan selalu dalam cucuran rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur alhamdulillah malam hari ini ditakdirkan Allah subhanahu wa ta'ala kita kawa berkumpulan di majlis yang mulia ini untuk menambahi kegiatan sasambilan menghadiri acara puncak. Malam hari ini kita sambil bepapandiran, bepapadahan, bana nasihatan nang baik-baik. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurangi pang efeknya. Nggih, cek. Dikit lagi. Cek. Ya, dah. Nah, alhamdulillah ulun kada menyangka juga ta kesini. Malam ini nih kada nyangka juga. Semalam imbah datang di Pangkalan Bun, di Pulang Pisau, mogok mobil. Sakanya guru mana lipon. Malam esoknya singgah di Rantau kawakah aja. Julun palaluan boleh di Kapuas ini apa bangsa kekali singgah lagi. Jadi malam tadi tak kumpulan acara Wan Habib Mustafa kan di Kapuas. Alhamdulillah sengsara membawa bahagia ngarannya. Gara-gara mobil ulun mogok, akhirnya ulun dipertemukan satu panggung dengan Habib Mustafa. Itu gara-gara mobil mogok. Itu alhamdulillah, artinya di balik musibah pasti ada berkah. Di balik sesuatu yang ditakdirkan Allah pasti ada hikmah yang diberikan oleh Allah. Cuma kita ini kadang-kadang merasa kehendak kita nih nyaman terus hidup tuh umuran, kada ada besusulitan, kada ada bengangalihan, hanya mau pangke itu terus hidup nih harus ada turun naiknya, ada lika-likunya kayak itu. Nah maka rumus dalam kehidupan kita ini, tatkala kita menghadapi sesuatu nang kada menyamankan lawan hati kita, bisa-bisalah memandang positif apa nang digawi oleh Allah Ta'ala nang terbaik gasan kita. Dan ke itu tuh lah, jadi ada hikmahnya juga. Akhirnya sampai tak kesini, minta rela ulun datang talambat tadi. Kada kawa kada, kita makanan huluja Pak Polisi tadi, makanan baru lapar nepe lagi. Aja imbah makan kekanyangan pulang. Ini nang mahungak ane jurang. Aja nang parut kanyang ditawari babini dua gende dakalnya lagi. Parut kanyang, nah itu Pak. Nah alhamdulillah sampai malam hari ini kita berkumpulan di tempat sini. Hadirin sekalian rahimakumullah, kita berkumpulan di sini, kita kawa bertatap muka di sini kada lain semuaan itu berkat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya kada ada Rasulullah kada pacang tatamu kita. Jakanya kada ada Rasulullah kada ada nang kacungulan kakak ini. Tapi semuaan berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah karena ini berkat sidin, maka sebagai umat nang pandai bersyukur karena kita dititipi seorang nabi yang luar biasa benar. Di antara tanda syukur kita kepada Allah Ta'ala yaitu dengan membantu jalannya dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu bentuk rasa syukur kita kepada Nabi. Digini risalah Rasulullah itu dakwahnya ditarusakan, digini
dijalankan sesuai dengan profesi masing-masing. Jangan pian beranggapan dakwah itu hanya tugas bubuhan tuan guru, luput. Karena nang berdakwah itu semuaan kena. Si tuan guru dakwahnya pakai ilmunya. Dengan ilmu beliau menyampaikan risalah Nabi Muhammad melalui ilmunya. Karena sejatinya para nabi itu kadada mewariskan duit, kadada mewariskan harta, nang diwariskan itu ilmu. Maka pintar-pintarlah kita, bisa-bisalah kita mengambil ilmu, karena ini warisan daripada Nabi kita Muhammad SAW. Jangan sampai pian hidup kada be ilmu. Orang hidup kada be ilmu kadep gelap gulita, ada belampu. Orang hidup kada be ilmu kada tahu apa-apa, tapi mun hidup be ilmu nyaman benar. Imam Syafi'i mengatakan man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Mun hendak bahagia dunia tuntut ilmunya. Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak bahagia akhirat tuntut ilmunya. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Hendak bahagia dunia, hendak bahagia akhirat tuntut juga ilmu. Intinya ilmu juga. Mun hidup kada be ilmu, yang ini nangalehnya nah. Nah, jangan sampai kita di benua terjadi nang kayak kisah bungol sarumahan. Itu sudah rancak pian dengarnya tuh. Jangan sampai di benua kita ada terjadi kisah bungol sarumahan. Kenapa bang? Kada be ilmu agama sarumahan. Beretaan kadep sarumahan kadep. Dada lalu nang pahamnya ilmu agama. Babau jan. Kabau sama sekali sarumahan. Kada lalu tahu ilmu agama. Hari Ahad bakawinan, malam sanayan malam pertama. Menyambut malam pertama wara. Utak kemana layaunya nih. Tak dengar malam pertama lalu aja tuh pindah hendak nang mudi-mudi. Malam pertama ujar nyembini maanui nyalake neh. Oh yang kok yang kuyang oh yang kok ujarnya bini. Oh ya janya laki neh. Napa habaran jar? Ulun hendak betakon niat mandi wajib. Kan kita ini pacang mandian subuh isok neh. Mandi kan ada subuh isok. Jangan kada mandi, Ustaz Somad datang subuh isok. Kada mandi itu pulang. Sini Pak Haji, sini. Nggih. Allahumma salli ala Muhammad. Nggih. Ada wajar di salawate mengkai pengantin, Bang. Nggih. Insyaallah. Sini. Ujarnya bini, oh yang tahu kan niat mandi wajib yang ujarnya laki niat mandi wajib tuh mulai bahari sampai wah ini kakak itu kada maksudnya tuh ulun dapat takon bacaannya. Oh dinto kajanya laki bacaannya tuh ulun ingat arwah julak bahari melajari imbah baca bismillah niat mandi wajib tuh at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Salah jinya bini jinya laki salah aku julak sanatnya muttasil kepada julak tahu kah kada demun kotek sanatnya nih pokoknya tersambung kada jinya bini nang bujur ulun ingat arwah angah bahari melajari ujar arwah angah imbah baca bismillah niat mandi wajib tuh rabbighfirli warhamni wajburni dan seterusnya. Akhirnya debat kan dua laki bini, dua kaul yang berbeda at-tahiyatul dengan rabbighfirli. Karena gigir bangun mintuhannya. Napa kakak maka gigirnya batangah malamanan. Ni pang maai niat mandi wajib dedena samanya. Jah, kau napa yang niat mandi wajib? Ulun maai arwah angah bahari melajari rabbighfirli warhamni wajburni. Kau pang toh napa nyata? At-tahiyatul. Nah, jenya umane salah keduanya.
Nang bujur nama nang bujur jinyo oma arwah kaimo bahari melajari Allahumma hdina fiman hadait. Akhirnya 3 kaul yang berbeda. Niat mandi wajib dan samanya at-tahiyatul rabbighfirli Allahumma hdina fiman hadait. Karena geger bangunlah paninian nang dipadu. Paninian nang paling tuha. Nah juuk berjalan. Sampai di nang betigan ini napanya iyang maka gigirnya ini pang main niat mandi wajib dan samanya cucu-cucu pian nina seikong at-tahiyatul seikong rabbil firli ikambang napa arwah abah bahari melajari Allah mahdina fiman hadait nama nanam bujur mak salah janya nini nan nini toha salah berataan nang bujur nama na ujarnya nini buhanmu tahu mandian aja niatnya aku nanggung berataan. Nah ini judulnya bungol sarumahan. Nah maksud ulun di benua ini jangan sampai ada yang terjadi nang kayak itu. Nah maka inilah fungsinya okay. Di mana Habib duduk? Nak bersandar sini kan? Bersandar pian. Nggih. Marhaba. Nggih. Nyaman. Nggih. Nyaman bersandar pian. Nah bareng nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Nah itu gunanya kita nih nuntut ilmu bedadengar talinga. Nah itu tuh gunanya Masya Allah. Alhamdulillah. Nah, ini gunanya kita bedadengar mendengar tuan guru, duduk di majelis ta'lim, disekolahkan anak ke pondok supaya jangan terjadi ada kisah bungol sarumahan tadi. Itu jangan sampai. Mun di rantau ini kada kawa hendak jahil itu kada dimaafkan bian. Kenapa? Kita hidup di rantau menemui ulama mudah. Kita hidup di rantau hendak mendapati pondok pesantren banyak. Kada ada alasan jahil di benua kita ini dimaafkan. Jahil di dalam agama yang dimaafkan cuma 2. 1, orang itu hanya masuk Islam. Bilanya kada tahu dimaafkan. Yang kedua, orang ini memang jauh hidupnya dari para ulama. Hendak nuntai tuan guru aja berhari-hari nyar sampai. Menghabiskan biaya nang luar biasa. Belum lagi tatamu di jalan macam-macam. Nah, ini nih termasuk udzur yang jahil yang dimaafkan. Sisanya ada lagi. Mundiran tahun ini jahil kada dimaafkan. Pokoknya bila kada tahu berdosa, habis kisah. Berdosa ngerti kah? Nah, itu tadi bang. Nya ini ya bubuhan Malaysia nih ngasar kayak ini pendir. Nah ulun nih lawan Pak Haji Rahman nih. Pak Haji Rahman kan yang terpampang di foto ini kan Pak Haji Rahman loh. Nah ulun lawan Sidin nih satu suku satu bangsa dan satu kecamatan. Abah Sidin orang keluar. Jadi kami ini dengkung hari ini bubuhan dengkung juga kayak itu nah. Ini asli iwitnya keluar cuma Sidin nasib tontong pada ulun kayak itu nah. Sama aja pada keluar Sidin Masya Allah Abah Sidin orang keluar. Akhirnya sampai dijadikan Allah seperti ini beliau. Masya Allah ini pejuang sejati beliau nih. Masya Allah banyak apa riwayat hidup beliau yang luar biasa. Banyaklah luar biasa kayak itu kalau kita hendak menggali. Terusakan lo saya kira ada contohnya. Nah jadi Rasulullah mewariskan ilmu, maka ilmu ini diambil oleh kita berataan. Nah setelah kita mengetahui ilmu, setelah kita mengetahui akan apa namanya yang diwariskan oleh Nabi kita tadi, berusahalah kita meneruskan perjuangan Nabi kita. Nah meneruskan dakwah Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang jadi ulama karena inyaba ilmu mendakwahkan risalah Rasulullah dengan ilmunya. Dan ini wajib memiliki niat yang ikhlas dan memiliki keistiqomahan yang kuat. Kalau kita jadi ulama kada ikhlas bahaya. Ini banyak nang kada ikhlas nih ngalih benar wah ini nang gaya kayak apa yuk? Anu pian hakonkah ceramah di anu wani piro? Setengah jam itu ya 1 jam itu paling minim 500.000 setengah jam semenit 500.000 jadi kali 30 menit berapa berhitung nang kayak itu toh 15 juta setengah jam juga kan dia 15 juta
kau bebini inya 15 jam ya anda pe nangka kayak itu toh jangan pian. Makanya ampun maaf ulun tuh jadi tawari orang pakai ya, ini bukan menyebut siapa-siapa, ini ulun maksudnya. Guru, ulun siap jadi manajernya pian. Kita bikin manajemen guru. Wah, ulun jadi manajernya. Ulun kada caya. Kenapa jadi kada caya? Lo ke awak guru kekennya. Mbah tak seorang caramah ke situ. Inya patoknya berdahulu. Guru di sini 7 juta. Juhudnya 3 juta, awak 4. Sawat 10 nya 30 inya dapat. Maka awak guru kekennya tak pokoknya jarnya guru ya nur tuh bila hendak mau undang paling minim 7 juta. Akhirnya di otak masyarakat nih, ini ustadz kurang ajar nih, ini ustadz mata duitan nih, ini bahayanya. Makanya kalau hendak pakai manajer juga kita cari orang yang memang terpercaya. Kalau mah alang-alang tanggung gak usah, apalagi nah hanya percaya di angin gak usah pian. Ini zaman pencitraan semuaan ini, di angin-angin aja percaya, jangan mudah percaya. Apalagi hendak berdatang caya nih di Facebook wara unggulan pian, gambar bisa menipu. Jadi gambar iya umur salawe sekali didatangi pas lirut bareng apa kadanya nyamanan. Makanya harus diteliti bila hendak berdatang tuh tuntii orangnya, lihati namana calon biniannya. Walaupun lirut nyesal ini sudah nanta tukar-tukar cincin bayi hendak nimbai lunta pasam abah aja kayak anak kue nama detangan ejar namun lirut de barang itu jangan sampai terjadi kayak itu. Jadi ulama menyampaikan risalah Nabi Muhammad dengan ilmunya. Si sugih berdakwah dengan duitnya. Nang sugih nih jangan nang sugih empat berceramah juga awak kada berilmu kada berceramah luput nyemau apa nyana disembet. Nang sugih nih pakai duit. Nah artinya guru pian hendak kemana berdakwah guru itu aja guru daerah pedalaman sana itu kada terjamah oleh dakwah Rasulullah. Siap guru, mobil berapa pian perlu, duit berapa pian, berapa bawa orang, makanannya masing-masing. Iya makan tuh masing-masing nyemau nang sugih nyuape wilayah makan tuh masing-masing udah paham bunnya nih lembut koneknya. Ini berapa guru perlu mobil, orangnya berapa nih, siap semuanya ulun duitnya guru. Nang ini sugih nang top, nang ini udah sugih ya Allah ya Rabbi. Bayi orang bapintaan gesan mulutan di kampung. Assalamualaikum ji jurang, waalaikumsalam bapak pintaan gesan maulitan. Bercatat kan Jusiden, bercatat nihat pang Jusiden, nihat orang berapa 20 aku 15 gen Jusiden. Awak penyugihnya 15 jiwa ya la ilaha illallah. Jangan jadi orang sugih nang kayak itu. Naudzubillahi min dzalik lah. Gasan apa kasugihan pian lamunnya dipalarakan tuh gasan apa? Bakhil tuh kada baik sudah. Bakhil tuh pamalar untuk orang lain. Ada yang lebih parah daripada bakhil, namanya syuh. Syuh itu kada hanya pamalar lawan orang, tapi pamalarnya lawan keluarga dan diri sendiri. Ini asli bungulani dunia pian. Duit bata bala dalam kamar. Banyak duit nek, saka hendak juhud, bakulat duit, kebanyakan berduit, tapi bila makan nukar lamungannya dua nih. Bila mau makan iwak sapat tuh gin paget gulunya. Ini unggulan di dunia ngarannya. Jika awak kada berduit ke hidup kurang lebih nang ini awak ya Allah ya duit bata bala tadi kayak itu. Sembahyang hari Jumat pulang kada suah nihat baju sidin tuh normal. Pokoknya bila hari Jumat kawan di belakang Allahu Akbar coblos nomor 2 tulisannya. Baju partai nang dipurok. Awak sugih. Mun kada baju partai nang dipurok ada to basmi langsung. Kawannya rundep. Hadiahan nangin tawara. Awak sugih jangan nang kada berduit tuh kurang lebih. Nah ini bungulan di dunia pian. Orang awak sugih itu digunakan gasan ba amal ibadat. Itu dengar kata lingana sugih. Ada ya lah sugih lah. Tapi di sini kan ada nampak malar di sini. Alhamdulillah. Artinya ini majelis guru jangan batajak pulang. Itu mungkin ada uluran tangan nang sugih payai aja kayak. Itu nang sugih ini ya menggunakan guru ilmunya, nang sugih duitnya kayak itu orang ada kerjasama. Ini nang sugih ada paham lalu salang ditunjuk-tunjul hanya arma ngarte tugin kada banyak juga kalau warnya behitung aja juga mahakon buat ngaranku jangan dalam majelis ayo hajar
Jadi misalnya apa ngarannya, ngaran majelis guru ini atazkiyah dah, tambah kena ngaran inya pulang di belakang ujungnya. Jangan kayak itu tuh, jangan. Belajar ikhlas lah, belajar. Nang sugih berdakwahnya pakai harta, nang jagau berdakwahnya pakai kejagawannya. Guru hendak kemana? Tulak guru, tulak anu jisirin. Ulun mendiking bian. Pokoknya bila ada wani macam-macam, langkah himayat ulun dahulu. Wah ini penting nih nah. Woi datang mau budigat guru kan. Sekali orang mana tinggi suntulan inya buka dahulu. Wah beda aja guru gini. Nah mesti ya di muka. Ada ya apa? Orang hanya jadi nang budigat tuan guru tuh nahap awak. Ngikiraan nang alang-alang kan usah. Jangan jadi pasukan berani mati. Nah bahari ditantaringin. Nah ini haji ini tahun nih tantaringin. Ini keluar aja beliau nih. Nah di Tantaringin itu ada seorang wali namanya Syekh Luqman Hakim bin Mustafa. Tantaringin nih. Ini salah satu murid Datu Sapat Tambilahan. Sidin lawas di Tambilahan bahari. Tambilahan tuh Sumatera. Sambetan nyuara Sumatera. Orangnya kalua juga beritaan. Kalua Banjar nah di situ kan. Nah ada tah. Nah waktu Sidin di sana, Sidin itu berjuang luar biasa, membasmi penjajah Belanda. Di antara karomatnya beliau itu, apabila Sidin memandii orang, manusia yang paling kuncut jadi manusia paling wani. Bila Mbah Sidin mandii, itu karomat Sidin. Pokoknya bila Mbah Kuboy Sidin, asalnya panggayurnya toh, timbul pawaninya. Nah bedil Belanda tuh hadanginya. Maryam hadanginya, seorang wanita lemah hadangi Maryam. Paling Maryam Belina wanita dihadangi. Maryam Belanda ada harapan. Buka hanca ada harapan sanggup. Namun nang anak murid Datuk Luqman bahkan mandiin nah nyamah hadangi. Ayo itu zaman bahari. Ini jadi pengawal tuan guru. Nah nang taguh-taguh kayak itu tuh jadi pengawal tuan guru. Jadi nang jaga-jaga, nang kuat-kuat gunakan kekuatannya untuk membantu dakwah. Turun pada rumah qul huwallahu ahad aja, tahan dipukul, tahan dipahat. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu aja sudah. Padahal kan ada nyambung bang. Qul huwallahu ahad itu kan mengisahkan Allah Ta'ala Maha Esa, timbul, tahan dipukul, tahan dipahat. Ya kada nyambung. Kada nyambung tapi betul orang kabul. Kabul ampun orang. Kayak itulah arwah Kai Bahari itu. Arwah Kai Bahari kan veteran beliau, masuk pejuang melawan Belanda. Arwah Kai Khalidi nama Kai ulun. Nama nini ulun Banjar. Jadi bila ulun nak ke Banjar kada lapah beupang di paninian sampai ke Banjar dah. Nini ngaran Banjar. Itu nini mengisahkan Kaimu tuh Sidin empat melawan penjajah Belanda tuh luar biasa. Di antara amalan Kai turun pada rumah qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Besar taguh. Itu tuh dan hebatnya orang-orang Bahari itu walaupun bubuhan Sidin sambil bebukah-bukahan, bila nihat Belanda bukahan, tapi anak banyak. Itu hebatnya orang Bahari. Sambil bebukahan jadi anak. Itu karomat orang-orang Bahari. Nah kita wah ini sih padanya sah. 2 bisi anak seikong. Allah wan orang Bahari. Orang Bahari sambil bebukahan 7, 9 anak, 10. Sambil bukahan nang mailing ani Belanda. Kan yo karomat ngaran wayah apa Sidin mau ulah atau haratnya itu perlu dikaji. Itu artinya mengambil kesempatan dalam kesempitan ini kawa. Nah kayak itu nang taguh nang jagau membantu dakwah dengan kejagawan dan dengan ketaguhannya. Nang apa lagi nang bisi jabatan. Nah nih ya teh nang beisi jabatan membantu dakwahnya Rasulullah dengan jabatannya. Ada nang kadakawa digawi oleh orang biasa, ada nang kadakawa digawi oleh orang alim, kecuali hanya pejabat yang bisa menggawinya. Ada ketika kita sebagai rakyat nambah pandir, orang tuli kada nak mendengari pandiran kita, tapi apabila pejabat nambah pandir didengar orang. Nah di sini kesempatan membantu dakwah. Di sini kesempatan membantu dakwah. Gunakanlah jabatan kita, pangkat kita untuk menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW. Jangan diamanahi pangkat malah menyakiti hatinya Rasulullah. Ketika diberi pangkat, diberi jabatan, malah umat Rasulullah dipersulit.
Malah umat Nabi Muhammad diulahnya macam-macam, itu ini, pokoknya niatnya menyulitkan umat Nabi Muhammad. Jangan kayak itu jadi pejabat. Kalau kita diamanahi Allah, jadilah pejabat yang membantu dakwahnya Nabi Muhammad. Ayo siapakan ini, ada sesuatu yang orang lain kada bisa, siap kami guru membantu nurunkan ini dan ini. Ini pejabat yang top, sehingga jabatan pian yang diamanahkan Allah Ta'ala itu menjadi ladang pahala bagi pian. Meninggal sampian ini menjadi kunci surganya pian, menjadi kunci surganya pian tatkala pian diamanahi Allah Ta'ala jabatan. Kayak itu, berpikir kita baik-baik, kita hendak jadi pejabat nih, hendak jadi apa, tujuan kita nih apa, niat kita nih hendak apa, itu dipikirkan. Semua jabatan mulai dari yang tingkat paling rendah sampai tingkat paling tinggi, niat dilurusakan. Apa niatnya? Kayak itu, hendak jadi pembekal misalnya, hendak jadi megal. Kami di Kaluan nyebut megal, Bang. Orang di Martapura atau di Banjar pambekal aja tulisannya. Kami di Kaluan bepanggal megal. Itu kayak Michael kayak itu sebutannya kan, tapi makel kayak itu. Kami di Kaluan nyebut megal. Hendak jadi megal misalnya. Nah, niat napa hendak jadi megal nek? Hendak jadi kepala kampung kah? Hendak jadi kepala kampung, berdiam di ujung kampung. Hendak jadi nang apa? Pembekal nih, niat hendak menyenangkan orang kampung kah? Atau niat hendak menyusahkan orang kampung kah? Niatnya apa? Nah, ini wajib diperhatikan bujur-bujur. Jangan sampai niat kita salah. Hanya ram hendak mencalon sudah dah hendak beti tinjau. Bila aku duduk kena coba ken kawar atau berataan ku tinjaki semuaan ku ganti ya nak. Belum lagi duduk, hanya ram hendak mencalon sudah niat namu dimudil. Awak hanya datang hendak beti tinjau berpikir jaah. Kayak itu tuh. Nang tahu urusan catatan-catatan terdahulu tuh, orang terdahulu jangan hendak disipak-sipak. Kekaina besi sipak dulu. Ini rumus itu perlahan-lahan dulu. Jangan langsung besi sipak. Ini langsung hendak besi sipak aja gawian. Berdakwah kayak itu juga berdakwah biar. Berdakwah itu jangan langsung besi sipak. Seorang nih hanya datang ke benua orang, jangan besi sipak. Santai-santai aja ke benua orang tuh dulu. Nah biasa di pupusute dulu kan, kena tampar ada bapak lagi. Inya sudah nimak dah pusute, kena ditampar ada bapak lagi rananya inya. Hanya datang udah tampar, muanya aja nyak bakal kayak kita jurang. Sang sulibunnya. Nah, itu tuh rumus. Makanya lihat dakwah para ulama-ulama kita dulu. Dakwah mereka itu merangkul, bukan memukul. Itu sistem dakwah, merangkul bukan memukul. Coba kita kaji sejarahnya para wali-wali songo dalam berdakwah. Lihat bagaimana mereka menyampaikan risalah Nabi Muhammad tanpa ada pertumpahan darah. Lihat ya bagaimana mereka berdakwah. Misal kayak Sunan Kudus misalnya. Sunan Kudus diutus ke daerah Kudus, berdakwah di tempat yang paling banyak orang Hindunya di sana. Lihat bagaimana Sunan Kudus menciptakan kedamaian, menciptakan ketenangan ketika berdakwah. Kada bisa membuat onar. Orang-orang Hindu menganggap sapi itu binatang yang suci. Sampai ada tradisi India kono itu hancing dan tahi sapi berberkat. Jadi bila hancing sapi itu ditanai tang muasakan berkah. Tahi sapi itu dikawat itu diulah pupur, diulah macam berkah. Nah, kita sini kelebihan berkah kita lipak-lipakan tahi sapi kita payo udah kita deh. Tapi kalau di India payo itu dulu keyakinannya. Entahlah sampai sekarang apa masih. Pokoknya sapi termasuk binatang yang dimuliakan. Lihat di Sunan Kudus berdakwah di sana. Tatkala Sunan Kudus menyampaikan risalah Nabi di sana, ketika hari raya haji, kan kita sunat berkorban. Tiba-tiba beliau mengeluarkan fatwa, dilarang bagi orang-orang Kudus menyembelih sapi. Tujuannya apa? Menghormati, menghargai perasaan orang lain. Jadi nang boleh disembelih napa? Pilihannya dua.
kerbau atau kambing, hadangan atau kambing, itu aja. Sapi kada boleh. Nah kayak itu bang, sampai wayah ini di Kudus itu orang masih anti menyembelih sapi. Apakah agama mengharamkan? Kada. Cuma ini rumusnya supaya beliau berdakwah mulus, kawa mengambil hati orang lain tuh kawa. Nah ini sifatnya merangkul, bukan memukul. Amunnya mengarasi hukum saurang misalnya, wah je dalam agama boleh ya nyembelih, bujur boleh, tapi orang tersinggung, bahaya biar untuk dakwah kita. Nah ini nih makanya beliau itu dakwahnya sifatnya merangkul. Bahkan lihat di menara Masjid Kudus tuh, bentuknya kayak apa? Kayak pura, kayak tempat ibadahnya orang-orang Hindu. Apakah berarti masjidnya menuruti agama Hindu? Kada. Ada, cuman artinya supaya pendekatan, supaya agama ini mudah diterima oleh masyarakat Kudus. Demikian pula Sunan Kalijaga, dakwahnya lihat ya, merangkul masyarakat. Budayanya apa zaman itu? Hobinya wayang. Wah, ketika Sunan Kalijaga berdakwah, wayang dimainkan sidin. Orang bahari bila nonton wayang bayar. Sunan Kalijaga maulah aturan kada bayar, cuma bayarannya 2 kalimat syahadat. Siapa hendak nonton wayang biar sampai subuh, bayarannya cuma sebuting 2 kalimat syahadat. Nah mana nang kada berduit, nah jadinya hakun bersyahadat aku kada bayar. Siapa pahawatnya nyambet 2 kalimat syahadat tuh. Nah bersyahadat masuk, akhirnya banyaklah orang yang setiap malam ketujuh nonton wayang masuk bersyahadat, bersyahadat, akhirnya banyak yang Islam. Bahkan lihat di Sunan Kalijaga tuh pakaiannya demi pendekatan kepada masyarakat. Pakaian Sunan Kalijaga biasa, pakai sarung, betapih bahasa kita, betapih buntongnya. Tapih ini sunnah Nabi juga. Yattazir ala wasatih, itu Rasulullah. Baizar atau betapih di pinggang. Tapih ini anakannya di pinggang sini. Betapih itu belajar. Ini betapih kada belajar ya nambung kalennya duting pagalengan tuh genalnya. Kenapa mau tapih kada belajar? Menama nabung kalernya kayak pagalengan tuh kadijus wah pisit ngentok. Apalagi bawa taraweh mungkinnya tuntong salam bulun sekali, tuntong salam bulun sekali, tuntong salam bulun sawat 10 kali salam sampai ke dengkung udah tingginya. Mau belepisan, mau ada belepisan apa habaran. Nah belajar betapih itu belajar. Nah beliau memakai sarung, lalu memakai baju kayak jasko, model kayak baju koko biasa kayak itu. Tambah beliau kada pakai kopiah, nang dipakai sidin blangkon nang dipakai. Itu sempat jadi polemik, ngertilah polemik. Jadi apa perdebatan kayak mengundang sesuatu kayak itu. Nah jadi polemik, oh, kenapa seorang pendakwah pakaiannya mirip kayak ke ini. Itu kan dijawab oleh Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga menjawab, tujuan saya memakai ini demi mendekati masyarakat, supaya masyarakat itu jangan menganggap saya ini orang asing. Bukan berarti saya membelakangi pakaian resmi para ulama, bukan, tapi saya dengan tujuan mendekati. Saya berpakaian membudaya seperti budayanya masyarakat dengan niat merangkul, mendekatkan mereka kepada risalah Nabi Muhammad. Nah inilah di sini makanya para ulama kita, ubil khusus dari kalangan Nahdlatul Ulama ini mengkaji sejarah seperti ini, dikaji. Nah coba kita bulikan ke kisah Rasulullah dulu lah. Nabi kita bisi pakaian kan macam-macam. Di antara pakaian Nabi senang pakai baju gamis. Di antaranya kan Nabi begamis. Pokoknya bila kita begamis itu berarti nuruti Nabi sudah. Apapun yang digawi Rasulullah berarti itu jadi sunnah fi'liyah. Nah sunnah gawian Nabi. Nabi memakai kopiah, Nabi memakai imamah. Ini kan di antara pakaian Nabi. Nabi misalnya berselendang, kita memakai juga misalnya kan. Nah lalu tiba-tiba ada ulama yang berpakaian biasa. Contoh ulamanya cuma berpakaian bajunya baju apa nih, baju batik misalnya, yang baju kemeja misalnya pakai kopiah hirang, pakai kopiah Haji Iming. Nah bahari Haji Iming ngarannya kan tahu ini Haji siapa? Haji Basir gak belang ngarannya.
Amun di Banjar besit naharat, mun di daerah Keringpangi itu naharat kada besit. Haji Basri naharat. Wah, bila tersambat Haji Basri minggir orang. ya kayak itulah. Ini disensor kenalah Haji Basrinya. Kita lihat oleh Sidin. Ada Bapak aman aja begaya orang. Tapi bujuran. Begaya tapi bujuran kayak apa? Dan sanak pian. Begaya tapi bujuran. Ya Allah. Jadi misalnya ada ulama yang berpakaian baju batik, kopiah hirang, atau besalawar, atau batapih biasa. Stop, muntung kita jangan mencela. Stop, muntung kita jangan mengatakan ini ulama membelakangi sunnah Rasulullah. Stop, jangan berburuk sangka. Karena dibalik pakaian seperti itu ada maksud yang tertentu. Nah, secara umum pakaian yang ulun sebutkan tadi, macam kopiah, beimamah, begamis, beselendang, kan ini pakaian resmi Nabi kita Muhammad SAW. Ulama memakai pakaian seperti ini memang pantas karena mereka mentauladani Nabi kita SAW. Lalu kemudian ada ulama-ulama yang pakaiannya biasa. Siapa yang ditiru? Apakah berarti mereka membelakangi Nabi Muhammad? Ada. Ini pernah dibahas oleh Gusmus. Tahu pian Gusmus? Kiai Mustafa Bisri. Ini termasuk tetuhannya NU, tetuhannya Nahdlatul Ulama. Beliau membahas kenapa di antara ulama-ulama Indonesia banyak nang berpakaian pakaian batik, bakopiah Haji Iming, atau baju kayak Gus Baha itu kan baju putih, kemeja, kopiah hirang. Itu aja padahal alimnya Masya Allah luar biasa pian. Nah, kenapa pakaiannya seperti itu? Karena itulah pakaian yang paling menjadi adat kebudayaan orang Indonesia. Nah, berpakaian menurut adat kebudayaan, menuruti kebudayaan yang sifatnya tidak bertentangan, ini pun bagian daripada sunnahnya Rasulullah. Karena di zaman bahari itu Nabi kita memakai pakaian seperti itu karena memang itu mahkotanya orang Arab. Contohnya gaya imamah, al-imamatu tijanul Arab. Imamah itu adalah mahkotanya orang Arab. Orang Arab ini menjadi mahkota, menjadi pakaian berharga adalah imamah. Artinya kan jadi adat kebudayaan beliau-beliau di sana. Tatkala Indonesia memiliki kebudayaan, lalu itu dijunjung oleh masyarakatnya, maka yang menjunjung ini pada hakikatnya pun menjalankan sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari itu pian, bila melihat ulama-ulama kita berpakaian biasa, pian jangan menyambati ini ulama kada menggawi sunnah Nabi. Bukan seperti itu. Karena mereka ingin seperti Sunan Kalijaga tadi, membaur pakaiannya dengan orang-orang biasa. Nah, tapi pulang nih, tapinya nih, amunnya misalnya kita dasar alim, jadi sebagian guru kita kan tampayakan haja pakaian ulamanya sekali. Kenapa? Wayah ini banyak ulama-ulama palsu, banyak habib-habib palsu nang mengambil pakaian resmi para ulama. Jadi semestinya orang-orang alim itu sudah mestinya inya berpakaian kayak layaknya orang alim, supaya artinya memang diketahuani sidinnya orang alim. Jangan sampai nang kada alim memakai pakaian orang alim. Pian kada polisi makai seragam polisi. Napa kabar? Nah, saya tangkap bubuhan polisi juga. Ini aja bukan polisi, ini mengambil ampun kami ini. Nah, ini pakaian tuan guru dipakai sembarangan oleh orang yang kada tuan guru. Hati-hati. Apalagi mengaku jadi habib. Bah, bahaya nih. Ngaku jadi habib. Pakai al-al juga. Nah, ada nih alkohol bener ya. Pakai al juga, mohanda al juga ulun nih kawai al juga al talani. Nah, jadi Muhammad Yanur al Talani. Karena maka al Talani karena lahir di desa Talan. Jadi di Kalua tuh ada ngaran desanya Talan. Sejarahnya bahari tadung konal banget tadungnya. Lalu ada orang masang ringgi di sungai bejukung untalnya. Nah, bahasanya mana mau untal tuh ya talan. Talan tuh artinya taguk, talan taguk.
Itu lalu karena sejarah itu diawali di sungai situ, Tadung menalan manusia, maka kampung kami itu dingarani Talan. Tapi nak ajaibnya nang di Taguk ini hidup dalam parut, hidup dan inya membawa lading dalam parut. Lalu ditorehnya parut nang si Tadung tadi, mbah di sobeknya, dirabitnya, diwawahkannya, wawahun alaina, wawah parut Tadung. Imbahnya wawah, bungkas parutnya, orangnya tajun, Tadungnya pun mati. Ketika Tadungnya mati, larut, bebaya larut ke situ. Nah, kahilir pada kampung kami itu ada ngarannya Sungai Intur, karena bahari kulit Tadung tuh luntur, jadi ngarannya Sungai Intur. Imbahnya luntur, belarut pulang, tadiam di sebuah kampung, lalu dingarani Sungai Babau. Kahilirnya toh supaya bungas wayah ini diganti Sungai Wangi. Nah, bahari Sungai Babau ngarannya. Nah, itu sejarah wadah kami tak tahu mun nang sini orang de malingkong ini tahu sejarahnya ulah napanya. Nama malingkong nih takon nih nang guru aja kan nih tahu nih sejarahnya nih. Nya biasanya ada nya orang Kaluan ini na ulun tahu leh sejarah orang Kaluan yang mengarani Palingkau tuh jar orang Kaluan semiahe. Bebaya nang tulak aja kemanakah jukung talimpu ada Palingkau aja lo Palingkau jadinya ujar aja bang juga ujar Palingkau aja lo paling ya jukung nih kan. Nah kayak itu bang buhannya berkisah malang buhan Palingkau lah mana kameranya nih. Oh buhan Palingkau ya salam Palingkau. Palingkau aja Palingkau ujar kayak itu orang Kalua bang, makanya serbanyak bukan Kalua di Palingkau tak. Nah ada juga nah orang Kalua nih mengarane jadi negara tuh ada ngaran desa Pasungkan. Itu orang Kalua bahari bayar hari raya haji sapinya lapas hanya bawa kunci ya kayak Pasungkan ya. Jadi bukannya dengar Pasungkan berikit lo desa Pasungkan. Nah ujar aja bang juga ujar Pasungkan ya kayak itu. Enggih, lalu nang dengar nang kayak itu kan berikit lalu Pasungkan, pas desa Pasungkan ngarannya. Kan orang Kalua ampun gawian mana semiahe ngeta. Ujar. Nah, jadi nang jeguru tadi orang Kalua ini sakti jar. Bisa manjangkan hintalo. Cuma bila pian mencari hintalonya lapah. Kalau pian bepandir mancing-mancing nyembet hintalo lapah pian. Bila hendak mancing mengetahuan asli kadenya orang Kalua tuh gampang takoni nomor HP. Tahu ada tak bila berapa nomor HP pian 08 ya. Nah tuh iya dah sahih dah Kalua. Bila mau 08 iya dah. Mau madangnya nyembet hintalo yo pian. Kesambet 08 ya. Paling nyaman dah pian mulai mana? Mulai Pahuluan. Kada turun nyembet Kalua, mulai Pahuluan. Pahuluan di mana? Berapa nomor HP pian 08. Lain lagi dah. Sahih kalau wajar kita. Itu aja nak mancing dia. Kalau kita tamu kawan hendak membuktikan sahih kadanya, cuma Pak Rahman ini kira ada lagi. Karena beliau sudah melanglang buana. Berapa nomor HP pian Pak Rahman? 08. Ada mau, ada mungkin. Karena beliau ini sudah apa namanya? Ya kayak itulah sudah. Ya kayak itu tuh Bang deh. Ngalih dilawan beliau nih. Masya Allah. Anom ya sidin anom tapi berbobot anom aja umur sidin paling 34 so dilihat 15 34 so umur sidin nih. Tapi berjiwa ya Masya Allah luar biasa. Ini ngarannya muda yang bermartabat, muda nang harat, muda yang berbobot. Ini perlu nih biar halus tapi cabai rawit. Nah ini penting nah kayaknya biar genal tapi kada pedes tawakan orang. Tapi biar halus tapi pedes nah. Ya maheng jarang kada. Halus saja barangnya. Udah masuk nang ceramah. Ser halus kayaknya awak nepeng, ada kan genal. Dilihat guru nih jadi YouTube cak asa genal aja orangnya aja. Sekali berhadapan halus saleh aja. Ada mau capek ulun kayak ya Allah aja ulun purunnya. Orang tuh diambung juga sih umat guru lamanya kan kayak itu.
gini lihat di YouTube aja salamak bebas dapat halusnya orangnya aja ada mau capai purunnya aja ulun mau capai nang kayak itu ada aja nangaran muntong nusia banyak apa-apakah gue ucap rajin lihat di HP aja salamak aja orangnya aja ada aja nang purun ada juga nama ambung bisa rajin ada juga di HP aja kayak tuh haleh jadi berhadapan lebih tuh lagi aja berhadapan anom jar ada juga nah kayak itu rajin ya alhasil montong nusia ini macam-macam lah. Nah bantu dakwah Rasulullah tadilah bantu dakwah Nabi kita Muhammad SAW dan ketika kita sudah menjalankan dakwah maka jalankanlah dakwah itu dengan lemah lembut sifatnya merangkul bukan memukul. Coba kita lihat wah ini banyak ada dakwah yang ekstrim banyak pian dikit-dikit datang ke benua bid'ah dikit-dikit datang ke benua syirik banyak ini sifatnya nih menjauhkan orang daripada agama jadi seakan-akan gawian orang ini berarti salah semuaan ini aja nang bujur sorangan napa-napakah didekti disambati itu nah kadang-kadang adat yang sedikit ada kemiripan langsung aja dipadahkan haram contoh nah kayak kita betutungkal kayak nukar sabida motor hanyar nukar motor hanyar betutungkal napa bahasa anunya tak tampung tawar nah tampung tawar betutungkal tujar budaya orang Hindu kita orang Islam nuruti juga berarti sama pada Hindu ini mau sama buhannya betutungkal tuh nang nanti bacanya gitu kan ada kita ini baca Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad kan kayak itu belainnya mau sama siapa manangat hendak betutungkal saya hendak hari-hari nungkali rumah itu nah tapi bacaannya salawat siapa nama nangat kada ada nama larang kada ada manangat tuh melarang maksudnya ngerti kah manangat tuh artinya melarang kada ada nama larang manangat bahasa ngerti kah kada kah ngerti kah kada kah manangat tuh melarang bahasa kita ini bisa kada paham nunggu buan rantau nih manangat dia melarang tadi siapa yang melarangin tuh manangati itu siapa kada ada nama manangati boleh kan bacaannya salawat orang bermandi-mandi disambeti juga mandi-mandi pengantin bapak aja mandi syirik bid'ah nang itu siapa melarang mandi Islam pun mengajarkan kebersihan siapa melarang mandi nanang dilarang itu bibiniannya mandi betapih dadaan dituntun oleh orang disorot lagi pakai kamera nah itu nah haramnya yang mana yang membuka auratnya bukan mandinya siapa yang melarang mandi saya hendak 4-5 kali mandi bagus lagi nah mandi siapa melarang mandi kadada bagus saya gue aja mau mandinya toh tapi harus berkain kuning rajin jar besaput kain kuning siapa melarang besaput kain kuning dia hendak habang ke hijau kata saraha kada ada nama larang siapa melarang kada ada nama larang talasan tuh hendak kuning ke ungu ke apa kada ada nama larang nah itu aja dibahas pulang tuntong guru aja mandi talasan tuh dipacol timbai itu kebubungan apa betimbai kabubungannya tahu ka orang bahar itu kada ada bisi dadayan supaya lakas karing timbai kabubungan hungang bener sampai mikirakan rupanya orang bahari dada bisi dadayan lain kayak kita wah ini dadayan banyak stainless macam-macam orang berjualan bahari kada ada jadi imbah tak pacol top timbai kabubungan kayak itu oleh guru ajar kena bahas pulang tak karena aja pengantin tuh di cara mini anda lilin nah lilin di hadapan cermin nah diputar kayak deh di hadapan muha pengantin nah apa aja menyembah api siapa menyembah kada ada orang menyembah bahari itu listrik kada ada supaya hawas nih hat muha di anda lilin kayak ini napa guru aja maka diputar-putar tuh daripada wara mutar-mutar tuh supaya ada variasinya didiamkan kada ada variasinya talalu juga hendak nyalahkan orang tuh talalu makanannya guru aja hingga lakatan ya hintalu itek jar apa ngarannya pisang talas ya syukur juga gitu wara ke orang hendak nang hamburger hendak nang apa lagi pancake apa
nyambet yang ada bisa nah pingkik hendak pizza hendak apa itu makin nyaman ngalih ini nyaman aja lakatan hinta lu itik kan pisang talas siapa nang ngalih mencari kada ada dimakan kalau dimakan mbahnya na tuntung baca doa salamat dimakan pengantin disuruh menghabiskan hintalunya nyaman kanyang kada ada nama nangatnya kayak itu disalahkan gawian orang han napa-napa kah orang betahlilan di kampung disalahkan nyamannya orang betahlilan sehanda saben malam mbah tuntung keluaran nasi kan nyamannya kenyang parut malaran kada mesok di rumah kayak apa kayak itu han ayo dibahas juga itu kan ngarannya ekstrim pian dikit-dikit disalahkan ziarah kubur dipadahkan minta lawan kubur siapa nak minta lawan kubur tahu orang pada mati di kubur toh kada ada orang meminta lawan di kubur mintanya lawan Allah tapi lokasinya bener ya di kuburan kayak itu nah kada ada orang menyembah kuburan ini macam-macam dibahas catok terbang aja haram catok terbang habis dipadahi haram pokoknya musik apapun haram ini kan ekstrim sedangkan orang kampung terbang nah kita ada 4 pendapat kayak itu kita sudah jelas ada ulama salaf kita yang mengatur di antaranya Sayyid Ahmad Zaini Dahlan mufti Syafi'iyah dulu di Mekah beliau mengatakan darbud duf inda dzikrin Nabi SAW mustahab memukul terbang tatkala mengingat Rasulullah hukumnya disunnatkan apalagi orang awam dengan adanya terbang terbantu ia untuk mengingat Rasulullah disam terbang dirasokakan lawan lagu sinkron rasok akhirnya inya kawa sambil nah hati ini ingat lawan Nabi marah rasa pakan catukan lawan lagu hati ingat Nabi enggak itu ini alat bantu untuk mengingatkan mustahab kata Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ini kan kita nih kadang-kadang bila dibantu dengan musik itu kayaknya lebih enjoy lebih santai kayak itu kan ada musik nih kayak itu kan ini langsung disalahkan haram tahu haram aja nang dimakan kan kayak apa yuk udah kita jangan mau umpatin kayak itu kita umpat fatwanya orang-orang dulu aja Sayyid Ahmad Zaini Dahlan apa kurangnya beliau bahkan dikatakan beliau memegang gutbiyah sampai tingkatnya jadi wali kutub Masya Allah lagunya pulang bagus kayak lagu abah guru tuh kan bagus hanyut-hanyut lagunya nyaman apa merasa pakan atau lagu yang asyik tapi tetap beradab kan kayak itu ya bolehlah lagu tuh kita menjiplak lagu apa-apa tapi lagunya sifatnya tetap santun tetap sopan bukan lagu yang sifatnya kurang ajar bukan mentang-mentang pemaulitan boleh jiplak terus ada tahu urusan lagu yang kurang ajar jiplak juga nah sebagaimana narancak ulun contohkan dan itu terjadi pada kenyataan ulun nang berceramah orang nang pemaulitan lagu ya Rasulullah pemulaan dibawakannya bagus lagu sepohon kayu daunnya rimbun bagus Rasulullah salamun alaik kan bagus lagunya ujung-ujungnya Rabbi pempak nabu ubah sekalinya si malakama bujuran toh ulun ceramah ulun penceramahnya hendak sarek hanya datang di benua orang dua nih besi sipakah ranaya cuma asal lucu ada juga nak lucu ingatlah yang ada si malakama Rabbi fanfa'na bi barakatihim itu si malakama wahdinal husna bi hurmatihim jadi belakang itu pasti dah oi itu di belakang ini kan lagunya nih sifatnya kada bagus janganlah lagu nang kayak itu dimasukkan untuk memuji Nabi luput pian luput kada kena nang itu cuma muji Nabi itu yang syahdu lah untung aja kada baunya ke adzan kayak itu kitnya camoh lalu hayya 'alas salah hei gimana di belakang bawakan tahu tambuk aja sekong muar bener napang lagu nggak ada sampurakan itu dibawa ya silahkanlah lagu yang sifatnya tuh guru yang jiplak lagu dangdut
Oke lah lagu dangdut, tapi lagu dangdutnya yang masih syahdu kayak itu kan, kayak lagu menunggu kan apa-apa. Sekian lama kan itu ditimbang ke Innal Habib ya masih syahdu. Innal Habibal Mustafa dzurafati wa dzuwafa kan masih syahdu lagunya, masih ada lah hanyut-hanyutnya kayak itu. Nostalgia masa lalu nanggar menunggu lah keingatan mantan beheri mahadang bawah pohon binjai janjian beheri kasihan aja hendak KKP dede beheri pas bawah pohon binjai pertemuan dari maras saja karena kan wah ini agak-agaknya di kafe mana aja kata agak di kafe-kafe udah duit 2000 jadi kantong memusti ya ke kafe sama karena kan wah ini HP har-harat benar pulsanya mana bang ada banyak ampun orang Tuhan yang tali lihat gitu betul orang pulsa beratus ribu seorang har-harat nang 3 kameranya 4 sekali telepon kan pak anu aja 500 juga kita tinggal aja dapai bari supannya kadang main lagi gurai pulsa aja orang pakai data wah ini betul orang pakai kota kayak itu kan ada kota nah dalam HP ada kota kayak apa alhamdulillah 2 biji ulun HP nah alhamdulillah wah ini dibari orang sih yang tadi nah yang biru ini dibari orang nah kan hanyarnya masih canggung nyepe nah nyan hanyar terus kayak itu sama orang hanyar kawin tak asa canggung nyepe hendak mulai ini bingung bahari wah ini kada lagi dahulunya nyelungkar bebaya aja mintuhan nang langang sakit hudah limbah nah ini kan akan wah ini apalagi bantuan guru biar hati-hati nasib aja lagi kita apalagi bantuan guru nih tuan guru udah gawian berdiam di rumah mengajar gawiannya hati-hati ya ini ada setahun betul semiyah aja guruhan ini ada kisah bahari mana Pak polisi tadi mana oh ada ya lah enggak Pak enggak kisahnya Pak kayak ini bahari ada binian tuh belaki polisi kisahnya jangan ini santai aja kita malah santai aja guru tadi sampai jam berapa galawan taruas binian ini belaki lan polisi ngarannya polisi ini kan bisa dipindah tugas kan hari ini tugas di sini karena tahun dudi bisa dipindah di mana kayak itu binian ini kebetulan beisi mama tuha ulun yang ngai mungkin ini ceritanya pian dipindah kada ada kejelasan ulun kada sanggup mau empati jalakiannya apa kehendak mau kawakah minta sarak aja kita nih ayo aja nyala kayak mungkin itu kehendakmu yang penting kau bahagia biarkan aku menderita gitu. Rela berkorban Pak polisi ini rela berkorban akhirnya singkat cerita biniannya tuh diceraikan habis masa iddah bibinian ini kan berdoa terus dalam masa iddah ya Rob dulu polisi mudahan wah ini mau tantara Bapak Rahma kabul habis masa iddah tentara bapak TNI nih dulu polisi sekarang TNI yang jadi lakinya TNI kurang lebih hajawan polisi mahnu anda orang ke hujung benua sana nang di perbatasan itu kan jadi nang penunggu perbatasan nah jabiniannya kada sanggup umpat sinyal kada de napa akal lah umma di rumah Tuhan sanggup ulun singkat cerita mirip dengan kisah tadi kan akhirnya cerai juga lawan TNI mahok ini dah ya Allah laki nang ketiga nih nak hendak lagi pejabat pokoknya nang nomor 3 nih tuan guru aja udah saben malam berdoa ya Rob laki akan ulun wan tuan guru berengah tuan guru manakah pokoknya tuan guru ya Allah laki ulun nomor 3 nih tuan guru ngarannya berdoa diijabah Allah habis masa iddah berdatanglah tuan guru berdatang tuan guru wah kabul jabinian tuan guru ngarannya tuan guru gawian kada ada gawian apa ada kada ada gawian jadi hendak tengah hari palar sidin mandi nyambi nenek di halamannya ada pohon sarai ampare talasan kena hendak asar tuan guru mandi sekali pulang di palar sidin ampare pulang pohon sarai itu isuk hari itu pulang pokoknya singkat cerita hari-hari pohon sarai itu kada ada karena sinar matahari lewat pada seminggu aja pian bangai langsung pohon sarai itu akibat apalagi bantuan guru pian makanya hati-hati nak belaki bantuan guru jangan sing hendak ambil berkah hati-hati
guru ngambil berkat pian jangan coba-coba, kami kan ada gawian tahu kan. Jangan coba-coba lah kok ada kesan dengan. Makanya Pak Rahman kan ada jadwal ke kantor, ada jadwal safari kemana-mana. Tuan guru nih napanya pang hahaliyop di rumah warah gawian. Subuh mangitek, kamarian mangitek, napa ada daripada ada ulahan beng cari pahalana nyaman ya Pak. Kade juga bereteen nah tuan guru kayak itu. Sapaleh juga bang tuan gurunya kayak itu. Kada bereteen kada. Rata-rata aja Bapak. Jangan ada gawian tadi bang. Karena jangan ada gawian Bapaknya cuma mon kayak guru ini kira-kira kada bang. Kayak ulun kada juga kayak to. Nah, seminggu udah boleh ke rumah ya Pak. Mana sawat aja pe bini seminggu. Maka bini kada umpat ha pulang. Antong aja kada curiga. Ya kada curiga. Nah, jadi mana pulang singgah ngene jar. Ini bahaya juga nih. Maka nomor HP tersebar nih. Nama WA nih maka kada alang-alang. Muhabbatan artinya tuh itu. Mana layaunya kisah itu tadi ya. Maka layau tak kisah orang belagi tuan guru kisahnya tadi layau sama sekali ini kada nyambung lalu. Ya Allah ya Rabbi. Nah, diingat lagi ulun kisahnya lagi sama tadi. Pokoknya malam ini bereremang tuh bang dah, bereremang daripada mbah nih baju gitar nggak beb? Tadi nang kisah bidah tadi kan habis disambatinya haram beritaan. Nah, jadi kita memukul tarbang ini sudah, kita jangan goyah keimanan, jangan goyah keyakinan. Sudah ada fatwa orang-orang dulu, tinggal kita menyengkronkan dengan lagunya aja. Lagunya dijaga yang sopan lagunya lah. Lagu Meggy Z itu masih sopan biar. Lagu sakit gigi, ada Bapak itu masih sopan itu. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini, itu ditimbang ke Innal Habib boleh. Nil nabihi tulal mada nasran ala kullil aida, kan masih bagus nih. Nasran ala kullil aida yasurruna ayyuftada, kan masih bagus nih lagunya daripada nang tadi camoh nadanya gitu. Masih ada sopan-sopannya gitu. Atau ada lagu duda bagus juga. Nang lagu duda nang baru sekarang kan timbang lagu maulid. Ya Rasulullah salamun alaik, kan masih bagus nadanya daripada nang tadi camoh lalu gitu. Itu lagu kada baik gitu. Nah jadi mun berdakwah nah ekstrem kayak itu tuh ngarannya memukul bukan merangkul. Nah yang kita usahakan ini, kita di sini menciptakan bagaimana konsep dakwah yang merangkul kepada semua pihak. Bagaimana lihat Rasulullah menyampaikan dakwah khatibin nas ala qadri ukulihim. Pandirilah manusia itu berdasarkan otaknya. Otak manusia ini mau menerima hingga mana? Hingga situ kita nyampaikan dulu. Bapandir lawan kakanak SD berbahasalah dengan bahasa SD. Bapandir lawan orang anom nah hanyar ma urak halar, bahasalah dengan bahasa kakanakan nah hanyar ma urak halar. Nah bujang-bujang tah nah harga tanduk. Nah itu bahasa dengan bahasa sebubuhannya. Bapandir lawan orang tuha, bahasa orang tuha. Ini ajaran Rasulullah, dakwahnya Rasulullah kayak gitu. Ini kada bicara mah di SD kisah makrifat, kisah tauhid minik karena kan dengar ja gurunya ngerti lah kesimpulan cara mah guru tadi beritaan pae ja kami dede ngertinya ajar. Kenapa disampaikan guru zat Allah Ta'ala kayak ini af'al Allah Ta'ala sifat Allah Ta'ala karena kan dengar af'al dengar sifat belum waktunya. Rasulullah kada ada dakwah kayak itu. Beliau tuh bisa melihat situasi kondisi nang dipandiri sidin, itu dakwah Nabi. Nah maka maksud ulun kita sabarataan dalam berdakwah ini marilah bahu membahu di dalam berdakwah sebagaimana Rasulullah memiliki 4 sahabat yang utama.
Sahabat Nabi banyak, tapi 4 sahabat utama ini dimiliki oleh Rasulullah untuk menciptakan kesuksesan dalam dakwah. Andaikan Nabi berdakwah sorangan, oke, berhasil, tapi Nabi tetap memberikan contoh, inilah konsep dakwah yang aku bikin supaya buhan ikam kau menurut. Nabi punya Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar adalah simbol orang tua. Tatkala kita berdakwah, kita harus ada memiliki bimbingan orang tua, bertukar pendapat wan orang tua. Kita ilmunya minta pendapat tetap lawan orang tua. Nah, ulun hendak berdakwah di sini, membaca kitab, membuka majelis, kayak apa pendapat nan tuha-tuha. Ini didahulukan pendapat Abu Bakar. Akur jangan tuha. Kami untung benar mun ikam hakun membaca akan kitab. Nah, sudah dapat Abu Bakar. Karena bila dapat masalah bertukar pendapat lawan tuha-tuha. Karena orang tuha banyak makan uyah, banyak pengalaman orang tuha nih. Luar biasa banyaknya pengalamannya, banyak makan uyah sudah orang tua. Nabi bisi Umar ibn Khattab, harus ada juga kita bisi. Ketika kita berdakwah, kita wajib ada bisi Umar yang siap melindungi dakwah kita. Dakwah itu kada pacang sunyi pian daripada gangguan, mesti ada. Kalau dakwah kada ada gangguan, itu bukan dakwah yang sahih. Pasti ada yang salah dalam dakwah kita. Mesti kita tetamu nang kada baik tuh pasti. Maka Umar ini nang melindungi. Siapa wani mahantam Rasulullah, langkahi dulu mayatku. Ini perlu bisi Umar nih. Perlu, apalagi wah ini perlu Umar mengawal kemana-mana. Perlu. Cuma tadi harus tahan timpas, tahan tembak, kan kayak itu. Jangan Umarnya buka dulu. Orang ngeruyuk guru, aku aja Umar baik buka daripada aku bincul tuh ngelken guru na bincul sorangan. Lalu ini Umar na hungang ngaran yang ini. Kada nuruti Umar ngaran yang itu. Sayyidina Umar yang gagah berani melindungi Rasulullah. Dalam dakwah kita harus berisi Sayyidina Utsman. Siapa Sayyidina Utsman? Orang-orang berduit. Orang-orang berduit. Pokoknya bila ada Utsman itu lancar semuaan. Itu kan pernah Rasulullah itu dan para sahabat kada bebanyu tuh. Lalu apa namanya, Sayyidina Utsman siap mengulurkan dananya supaya kaum muslimin ada bisi sumur. Siap ada bisi sumur. Wah, setengah 12 dari guru. Sedikit gila ngalahkan kisahnya. Ketika itu sumur itu dimiliki oleh orang Yahudi. Orang Yahudi ampunnya. Ujar Yahudi bila hendak banyu pasang nukar. Ampun kuni larang kun juali. Karena orang perlu banyu, Yahudi sengaja mengangkat harga biar dilaranginya. Hendak ditukari oleh Sayyidina Utsman, kada mau. Akhirnya dengan negosiasi begamatan, jadi Yahudi mau wae kun jual, cuma separuh aja. Kada beretaan, artinya begilir kita, begilir hari ini aku, esok kau, hari ini aku, esok kau. Yuha aja Sayyidina Utsman, separuh ditukari sudah. Bila kana giliran Yahudi bayar, bila kana giliran Sayyidina Utsman gratis. Orang Islam pintar juga, bila gratis satu yok orangnya mah antre. Bila nang bayar kada ada minik Yahudi, kada payo lagi Yahudi ampun kok. Akhirnya kami minikan ambil kesimpulan jari Yahudi mundintu jual aja dah berataan. Akhirnya sumur itu ditukari oleh Sayyidina Utsman lalu diwakafkan untuk kaum muslimin. Nah, ini taktik dakwah. Berhasil dakwah karena ada orang yang berduit di dalam dakwah itu. Lalu ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sosok pemuda yang siap menjadi regenerasi, sang penerus dakwah. Maka Nabi mengatakan, ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Aku ini gudang kotanya ilmu, Ali lawangnya, Ali pintunya ilmu. Ada sosok anak muda yang siap menjadi regenerasi, penerus dakwah. Nah Tuhan ini pacang kadedaan lagi. Nah anum-anum inilah yang melanjutkan estafet dakwah. Nah ini, maka dari itu kesimpulannya dalam pertemuan kita malam hari ini, ulun menghimbau kepada kita semuanya, ulun mengharapkan kepada kita kaum muslimin untuk bahu membahu dalam meneruskan risalah dakwahnya Nabi Muhammad. Ulama dengan ilmunya, nang sugih lawan hartanya, nang pejabat dengan jabatannya, nang jagau nang taguh dengan kejagawan dan ketaguhannya, nang anom siap mewarisi daripada
warisan-warisan yang telah diwariskan oleh Nabi Muhammad. Dengan bahu-membahu itu insya Allah dakwah Nabi akan terus berkembang dan akan terus maju, dan insya Allah kita yang berkecimpung di dalam dakwah akan mendapatkan ridhonya Allah, ridhonya Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat sampaikan, kurang lebihnya minta ridho, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, wa salli wa sallim ala Muhammadin fil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal afiyata ad-daimah fid dunya wal akhirah. Allahumma iftah lana fi jamil khair wa jamilna bil afiyah was salamah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wal mu'afata ad-daimah fid dunya wal akhirah. Allahumma wa taqabbal minna rahim rabbana wa fil warhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma jam'ana auladana wa walidina wa ala qadrina wa wadina wa jamil muslimina wa muslimat wa minat lahya wa umat. Allahumma qadi ya Allah jamil hajat. Allahumma ya Allah qadi lana ya Allah jamil hajat. Allahumma ya Allah qadi lana ya jamil hajat. Rabbana sa'al khayat bi jamil khairat bi khayat babadurrahman. Rabbana ighfir lana wa hayyina min amrina rashada rafiq warham wa rahimin. Allahumma ya kafilal bala ikfilal bala qabla nuzuli minas sama. Allahumma ya kafilal bala ikfilal bala qabla nuzuli minas sama. Allahumma ya kafilal bala ikfilal bala qabla nuzuli minas sama. Ya farijal ham ya ghashal gham ya yamdi wa yarham. Rabbana fa'ana Allah Allahumma ya Allah Rabbina fa'ana min barakatihim wa nahsana min mahdihim wa fina min qalihim. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fid dunya hasanah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Rasulullah jannata wal abada ya aziz ghafar ya rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam alhamdulillah rabbil alamin. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fil lana bima ya wasi'al karam. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fil lana bima ya wasi'al karam. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fil lana بما يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم